بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه، أما بعد. 15-гӀа дарс, хӀокху дарсангахь вай леррина дага хьахадан хӀора бусалба стагехь хила дезаш долу сифаташ, гӀиллакхаш куьцеш ду. Дуьххьара дерг хӀун ду? Ас-сидкъу. Дуьххьара долуш долу сифат, гӀиллакх бусалба стагехь хила деза: ас-сидкъу, бакълер, вал-аманату, тешаме хилар, вал-Ӏафафу, дог цӀена хилар, вал-хьаяу, эхь хилар, ваш-шажаӀату, майра, вал-караму, комаьршо, вал-вафау, ша йина йолуш йолу чӀагӀо кхочушъеш хилар, ван-назахату Ӏан кулли ма хьаррамаллаху, иштта АллахӀа хьарам аьлла дина долуш долу хӀуманах генавалар, юхавалар, хьацӀанвалар. Ва хьуснул джавари, лулахочуьнца дика хилар, вал-мусаӀадату завил хьаджати хьасбат-такъа, хьайн ницкъ кхочу барамехь хьашт долуш волу стаг, хало балангахь волуш волу стагана гӀо дар ахь, ва гӀайру залика минал ахлакъи аллати даллал китабу ау суннату Ӏала машруӀийятиха. Иштта кхидӀа мел долуш долу хаза хир долу гӀиллакхаш, сифаташ, вайн Къуръано, суннато тӀехьех долуш долу и сифаташ хьуьйцу хила хӀора бусалба стагица хила дезаш долу. ХӀинца вай доцца хьахадийр ду вай хьахийна долуш долу куьцеш лаьцна маьӀнаш. Дуьххьара ас-сидкъ элира вай, сидкъ бохург хӀун ду? АллахӀаца хьо бакълер, хьайн матта, хьайн дешнашкахь, хьайн дог дихкина долуш долу хӀуманна тӀехь. И хӀун ду? Ал-ийман, хьан ийман ду-кх иза. Хьан ийман бакъ хилар, бакъ лер хьо хьайн ийманца. Хьайн тешар, АллахӀаца долу тешар, хьан бакъ хилар, Ӏакъидат ю-кх и, хьан Ӏакъидат тӀехь хьо бакъ хилар. ШолгӀа дерг, цуьнан маьӀна, халкъана юкъахь, лайш юкъахь хьо бакъ лер. Халкъанца хьо бакълуьйш хилар. Цунна дуьхьал догӀуш долу маьӀна хӀун ду? Ал-казиба, харц хилар хьо, харц. Ахьа АллахӀаца хьо харц хилар, лайшца хьо харц хилар, иза сийсаза сифат ду иза, вал-Ӏиязу биллахӀ. Цул тӀаьхьа ал-амана, шолгӀа куц хьахийра аманат. Аманат бохург ду АллахӀан аманат ахь лардар. АллахӀан аманат ду, и дин ду-кх, и Къуръан ду-кх, вайн юкъахь ла илахӀа иллаллахӀ, и дош ду-кх иза ахь лардар. Делан хьад, Делан дозанаш ахь лардар. АллахӀан аманат лардар и ду. Амма цул тӀаьхьа лайш юкъахь, халкъана юкъахь аманат хӀун ду? Хьоьга белла болуш болу тешам, хьоьга дийцина долуш долу къамел ахь лардар. Цунна дуьхьал догӀуш долу маьӀна хӀун ду? Ал-хияна, ямарт хилар. Ямарт хилар, вал-Ӏиязу биллахӀ, иза мунафикънехан сифатех сифат ду. Цул тӀаьхьа хьахийнарг хӀун дара вай? Ал-Ӏафафу, хьо юхакхетта хилар, хьан дог цӀена хилар бохуш долу маьӀна хӀун ду иза? Хьо юхавалар, АллахӀа хьарам дина долуш долу хӀуманах, ирча, боьха мел долуш долу хӀуманах юхавалар. И маьӀна ду оцун, ал-Ӏафаф бохуш долу. Амма ал-хьаяъ элира вай, эхь хилар, эхь бохург ду иза. Эхь бохуш долу маьӀно чу лоцу ша долу мел долу дика хӀума. Юха ша долу ирча, боьха мел хӀума ахь Ӏаддитар бохуш дерг, иза эхь боху маьӀна чу догӀуш ду. Цул тӀаьхьа вай хӀун элира? Лулахочуьнца дика хилар. Лулахочуьнца дика хилар боху маьӀна хӀун ду? Ахьа цуьнан хьакъ лардар, цуьнан хьурмат лардар. Хьайн маттаца зен ца дар, куьйгаца зен ца дар, хьайн бӀаьрг ларбар, хьажа ца безачуьнга хьажа ца беш, лулахочун хьокъехь. Цул тӀаьхьа вай гӀо дар бусалба нахана, хьайн ницкъ кхочу барамехь хьашт долуш волу стагана гӀо дар элира вай. Иза доккха сифат ду, иза хила дезаш. Цу хьокъехь Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хӀун аьлла, бусалбанийн хьашт кхочушдеш волу стеган хьокъехь? Милла валахь, боху Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бусалба стеган гӀайгӀа дӀа а эцна хӀокху дуьненахь, АллахӀа къематдийнахь цуьнгара гӀайгӀа бала дӀа а оьцур бу. Милла валахь, боху Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хӀокху дуьненахь бусалба стеган дахар атта динарг, гаттонера, халонера аттачуьнга и ваьккхинарг, АллахӀа дуьненахь, эхартахь а цунна атта дийр ду иза, гаттонера аттачуьнга воккхур ву иза. Юха цул тӀаьхьа боху Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, милла валахь бусалба стаг хьулйинарг, цуьнгара цхьа гӀалат даьлча, цуьнгара цхьа ирча болх баьлча, АллахӀа хьулйийр ву, цуьнан гӀалаташ хьулдийр ду дуьненахь, эхартахь. Иштта Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, боху, АллахӀ гӀо деш шера дӀаволуш вац хьуна, бусалба стага шен бусалба вашана гӀо деш мел ву, АллахӀа цуьнан болх шен хьаэцна, шен кара хьаэцна цунна гӀо деш а ву. Иза доккха сифат ду, иза бусалба стагехь хила дезаш доккха куц а ду иза. ХӀара хьадис далийнарг رواه مسلم, Муслимс далийна хьадис ду хӀара. والحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والله أعلم.